Apa. iPhone 13. Sige ma'am, hawakan ka. Yan ang pinaka-sealed ma'am. So, open natin ma'am. Surprise. 13128 Starlight. Tapos ma'am, check nyo po kung may mga scratches, dents, or damage. Ayan ma'am. Sige po, i-picture nyo po. Maybe open for inspection. Ayan, double check nyo ma'am. Okay ma'am, check nyo ma'am. Ayan na. Check natin mga walang mga gastos. In the business, 9 branches across the metro. Yan ang brand mo. Services ba ang ino-offer ni Golden Treasure? So, GI and cement roofing, chemical resistant coatings, lighting, floor coating, bedding, and Ma'am, double check nyo rin po, ma'am. Double check nyo rin po na wala. Ito kay ma'am, yung camera, binibidyoan mo yan. I-check nyo ma'am yung unit. Bubuksan? Ah ma'am, Okay check na, nyo ma'am. Wala namang mga gas-gas po. Wala naman. Wala naman. Hindi nyo na-check nyo ma'am, maigi. Check nyo, ma'am. Para So, kasi pag dito pa na-connect lang natin sa mapapalitan internet ma'am, di na natin papalitan. mapapalitan. Iko-connect na kasi natin yan ma'am sa internet. Mag-run na yung warranty. Okay naman ma'am. Okay naman. Yung harap na lang po. Ha? Yung harap, check din natin ma'am. Yan. Naka-Pro Max pala si ma'am. No? Kitang-kita sa Pro Max yan. Okay ma'am. Yan. I-set up na lang ma'am. Needs to check and